Rajo. Terima kasih, Tuan Katik. Kok dari Nisa tadi jadi mau. Apo nan batibokan ka pangarusan sati, manuruik aturan adat di limbago tapakai nagari. Ketek, kok dari Uni Usman, ketek banamo Godang Gola. Pidik-pidik, kok dari Uni Usman, dari niat turun mamak, dari mak turun makan. Pisau sirawik mako duo, diasah mako limo aja. Dek ketek ayam mande kandang makin namo, lah Godang bini mak Gola. Siapo ko Gola si Malam Pulai? Eloklah, sato sati lewat, sato sati. Lah sampai dek Pakiah Marajo, eh? Lah, lah, sato sati. Sampai dek Pakiah Marajo. Ketek batali mamak lah kadang masuk bana. Ketek niniak mamak tingga di luar, bapak bagi namo lah kadang niniak mamak bagi Gola kami tu. Iyo, lah, sato sati. Banyak malah dalam masuk mati lah sakatiko Pakiah Marajo. Kok dari Kayo Sultan lah, di siko Pakiah, Buya, gua. Kok dari Gaya, ya, Sultan Saka, kok si warga. Mano Pakiah Marajo, eh? Iyo, Mas Sati. Tentang pindah Pakiah Marajo tadi, ketek batali mamak lah kadang masuk bana, dek ketek mamak lah kadang niniak mamak bagi Gola. Apolah ka Gola, apo sumando Pakiah Marajo ko, kamanakan Marajo tadi. Pandeka Sultan mah Pakiah Marajo. Artinyo lai Pakiah Marajo, iyo nak siang di patungkek, malam nak di pakalang, nak di bulan, bulan kami, nak babaso, babaso. Iyo, bilang sampai Pakiah Marajo, iyo nak lewat dulu Pakiah Marajo. Bilang, Aku, Ibu Sakti Nisa. Pandeka Sultan Pakiah Marajo. Hamba Allah, hamba Allah. Kok banyak bana hamba Allah. Hamba Allah. Ajo ni, semua tangga. Kok Memi setia. Kalau sampai dek Pakiah Marajo, apo? Pandang jauah mintak dilayuan, pandang dakek nan mintak didukian, maliek apo nan kurang, nan kurang nak ditukuak, nan santiang nak dibilai. Kan baitu Pakiah Marajo. Umpang nak disisik sobat ilo Pakiah Marajo, sementara Pakiah Marajo, dia duduak batigo Pakiah Marajo. Mano urang kayo bunsu, eh? Mano Bosa? Bosa. Kayo Bosa. Lah manitah pulo sapangkalan ka adok kito nan basamo. Apolah dititahkan dek sapangkalan tantang hidangan hadapan kito basamo ko, Pak Kayo Bosa. Apolah ka maliek hidangan saladang di hadapan kito. Nak pandang jauah nak dilayuan, pandang ampia nak ditukian, maliek apo nan kurang. Kok kurang baliau nak ditukuak, kok santiang baliau nak disantiang. Nak umpang nak baliau sisik, santano anak janang baliau lai tagak juo lah, Pak Kayo. Yo, kumbang palai galo dek Pak Kayo. Sampai Pak Kayo. Bang sampai, Pak Kayo. Manitah lah, Pak Kayo, Kayo Basa. Oh, Pak Kawan Mada, 500.000. Baliak lah, Pak Kayo. Ya, Pak Kayo. Mano Pakiah Marajo, eh? Tantang panitahan Pakiah Marajo tadi, iyolah kami kili kamudian, ka tangah dan ka tapian. Aratinyo lah buliah, lah dapek lo kami kato-kato saiyo Pakiah Marajo. Pandang jauah lah kami layuan, pandang dakek lah kami tukian. Maliek apo nan kurang. Nan kurang indak ado nan ka ditukuak, nan kurang indak ado nan ka ditukuak, nan santiang indak ado ka dibilai, umpang pun indak ado nan ka disisik. Aratiannyo, alah basusun bakcando siriah, lah balirik bakcando pinang, lah rancak dipandang rupo mah Pakiah Marajo. Yo, ndak, yo lah santiang banyak anak janang Pakiah Marajo, Pakiah Marajo lah, apo lah Pakiah Marajo, pituah salah kami ka dibari dek Pakiah Marajo. Abang malah panah, tak panah ni malah panah. Padi kadang padi mana? Ketek mangko di lamo lah kadang mangko. Sakali ka tangah sawah lah tabik batang-batang, duo kali ka tangah sawah. Takuniang batapik-tapik. Masuak katigo kali ka tangah sawah lah masak batalok. Nan bak malam dalam balita. Tibo hujan dibaok mandi, tibo padi dibaok basorak, tibo hujan dibaok mandi. Lah dibaok, lah baliang, lah baliang, jalan ka labu. Masuak ka lubuang nan bagunjuang, adat di bago nan batuang. Padi dijamua di Sikambang, banamo Sikambang Manih, bajamua basiku-siku. Bajamua di ateh lapiak mansiang. Lapeh sahari duo hari, ka masuak jando jauah, masuak di padeh Sikapanang, ka situ kan kalangan. Bareh batanak di Sikambang, banamo Sikambang Alun, batanak bagatanak. Nasi masak sumanan tibo, manyanduak sumanan bukan subarang sumanan sajo. Sumanan sajak dahulunyo. Sumanan sudah manyanduak, tibo di janang ka manantiang, manantiang kurang sajo. Takanak kupiah di kapalo, laki sampai dalam bunyi mata namokan. Manantiang nasi di kulai. Jawek bajawek cando di piriang, lego balego ucok. Nan bak santano paja tabang. Kirek gadang manjajuang, cakek ketek bulan di tangan, dalam aku manang. Apolah jadi jangan ka tangah. Tanam Aia putiah tabang ka baliak, ikuik batang situ. Nasi putiah tangan baiak, tak tunggu sabalum salati. Lah sampai dek Pakiah Marajo. Tapi walaupun nan baitu, adopun masak jambah nan ka tangah adolah duo tigo parkaro, Pakiah Marajo. Partamo masak di dapua, nan kaduo masak dimakan, nan katigo masak di jambah. Adopun masak di dapua tajarang di tungku, basilang kayu di bawahnyo, mangko di bawahnyo di sinanlah api mangko iduik. Baro nan kajok-kajok jarang, talambek kadang lambik matah, talampau kacau nyo laraku ka jadi nasi, sagan pulo ka jadi bareh nan tak namuah. Adopun masak dimakan, disanduak nasi putiah kapua, disanduak di ka pinggan batirawang, nasi putiah tanaknyo kambang, kambang nan babagai bijo limau. Di tangah awan manggajuju, nago mamujuak kiri jo kanan, mairiang gulai duo tigo. Rono kuniang baunyo harum, nan bak bungo ka saparak, dimakan baguman, kuah sakiro manjadi garak, nasi sagiro manjadi nasi. Adopun nan dikatokan masak dek mupakaik, alah tampak di hidangan nangko dek bawon se auih lah lapeh, tapandang paruik lah kanyang, sungguah pun. Ado nan ka dikatokan masak dek mupakaik. Dipandang se auih lah lapeh, ditalatak di hidangan ko lah paruik pun lah raso kanyang. Sungguah pun baitu mah Pakiah Marajo. Bararti kami lah makan basamo-samo tantang masak di mupakaik. Sakian sambah dari pulang ka Pakiah Marajo. Ah, bilang sampai Pakiah Marajo. Oke, tetapi Iyo, bak kato urang tu bujur kan. Alah kan kabo nan batangguang ka urang, ka sawah urang tapi, tapi taruih bantu. Manangih sando jo bariak, pek pegang tangan, sando jo sudah ka bunuh, sudah tu tolong pakai tangan, tolong pakai tangan, itu sudah dia. Lah sampai dek Pakiah Marajo, yo? Manangah titah Pakiah Marajo kato, indak dek takuik kami, kalau indak baguno nasi ko Pakiah Marajo. Gabak di ulu tando ka hujan, jawab di langik tando ka paneh. Dak kasadonyo ka baitu doh, Pakiah Marajo. Ka sahandaran alek di jo sapangkalan kito basamo, Pakiah Marajo. Lah sampai sudah. Lah bilang sampai, Pakiah Marajo. Hati-hati, tapi dia sama dia. Lah sampai, Pakiah Marajo. Lah sampai dek Pakiah Marajo, kok nak urang, kok iyo kami ka disuruah ka pakan, Pakiah Marajo, ka mano ka jalan kaluak kami, Pakiah Marajo. Kok iyo suruah kami ka makan sia nan ka sanduak nasi nangko, Pakiah Marajo. Lah sampai, Pakiah Marajo. Lah sampai sudah. Sungguah lah sampai sudah, indak ka baliak, sampai apo lah ka baliak. Adopun dulu bani lokasi tadi, nak dibawa urang Pilaman, pakai kebun ladang. Adopun sipek makan sudah, nanti aja basuah tangan. Batambuah makan mangkonyo konyang. Angku kapalo manyakik, hari nasi pita. Konyo di sekitar baru, baru alhamdulillah sudah tiang. Lah sampai dek Pakiah Marajo, yo? Lah sampai dek Pakiah Marajo. Mulailah di bismillah, dipangka Pakiah Marajo, kami mulai lo, siko bismillah, Pakiah Marajo. Kami mulai di bismillah, basalaman, salam, yo. Lah kami turuik, Pakiah Marajo.